Kardom nili studio hin pen pini nang litu phan kadoka we han tai herjume pajirik lo ningkan kimi Kardom lapen ke pini yang litu phan nawan pila ke unboxing Flipkart penili ke order a perfect Nova device tripod 3110 portable adjustable aluminum lightweight camera stand with the dimensions each pu lasi yang litu phan on unboxing nampak lang ipo Flipkart pen order lake ador bang ke 419 total ke 419 lo setami 370 ne ko ane cn lasi laso pot ilitum lang x nang unboxing kuris nang ko an mi ma hainoma la pen ke pinis nang te pader de pin pen pangcheng nang itu teknologi nona aku stand nang leget lo la hello jo tripod na la hello jo pot ke tripod 300 kiba tripod 310 made in China pu la support altum technology la ke 3-way headed built in level la pen ke 4 seconds aluminum legs la pen quick every lock da la pen ke adak laitum technology yo la hai pinido 42 gram do lapen 16 mm do 345 mm do lapen ke la stand la hai mokhan loinga itu asi pada de pin pen pinina impuna kon mi ma minuma abek ta dojo abek ta nang dun lo so back a free dun lo asi nang itu joy ke po mona na le litum block video le samarda ma ke uthi pu thai pu sita me sabso ki joy jaddo po asi litum thaklong po jala ke tum long pen ji la ke mobile pine showcase mohala dakla stand long pini han lo ya pini han lo asi la tanang dun lo free lo jo mix no apan ke la stand ke jo stand abang kala hello itu tek ponong ji la ayo pachip me pani me hai bang jo la ta salam me vai vùng me lo hai vùng me lo la pen la ta vùng me lo jo pan ma pat bing pat thi la ke li to ma ke ba lo la hai bang pani nang po camera bang lapu sido abang pini lo flash lo lage mo pini camera pen busta me make lo si hai bang pachip mi lo ke pachip ke jo pasi henuni bostu bang ke alamang la so bostu bang nili ke order ikenon YouTube ilitum na blog video semar han la pen ke ilitum face cam non ke aprang song lo YouTube policy da change lap lo je kali galang lang video tulita bra tai no thola si men tuni pen hut pen kinang shot pula si pini ni da order chupilo pho box do la se pini ang nang li lo la pen ke pini ni thola pak lang lo je ko an se ke mi ma kai no ma ni tum thek pon long po bostu ke mesen bang dala pu se use lo la si nang ni tum da order pick tha ador le so da kali zoom hack pen la si ni tum da order pick moi nah itu so video lang mesen perlu tenang itu likes lapen share non so video lo lapen nang channel nang subscribe donik non nili tenang subscribe donik po asik pini ke lapan hello mo chitong thonang Kardom